Gabon kaisa kok khanawi asomsa belekhe tamjani haima tongkha chini kuya sanjanani khobor ta tam sanai asomsa khanawi bo nogo phaina hinui khanawi belekhe tamjani haima tongkha hingke chwngno bo bini guardian rok no sahorma kwrwi hingke phungo dang kamo kaisa Video rok mano phungo no kaisa bini mama update rohorka whatsapp tei hingke nai naijak ta update khe update hinui tongo amo hai phainani amo hai rok kok gyana hinui tongo ta update khe update hinui tongo. Hello dolrok bahai tongbai joto kaham krona kha kalang bo kaham no hingke norok joto no lamsogo ani channel o hingke tini norok update kwtal norok nugui mankha namunai sonjonani hingke tabok khe nogo no sopai sinai munai sonjona hotat sakhai hingke sini dara pohor bai dara bishal borok no sakoya karwi hingke hotat sakhai tui painai ni borok khana kha borok onek no bakha dukhu nangkha borok hingkhe borok guwahati o thangui phaimani agortala kisa bathangmani ba obo hachina hospital ni tubui phaimani abono kisa agortala bathagui kaisa update nugui mankha borok hotat sakhaiui munai sonjona nogo tubunai hinui abono borok siwi bini ama babo no call khaikha abono call receive khaiya aphorok borok busy phai tongmano hingke borok kisa borok no sakothai nango borok sasa kok saka norok kisasa khnai nai di tamo kok saka tamo kok saya jemon chubakha ba dara pohor bai bishal omono kisa sakothai nango ta borok kisasa bakha dukhu nangkha borok sakoyani bagui haifano bini mama video rohoka whatsapp o haifano borok update khe update hinui naijaklaiya ta oboni bagui sia kisa busy phaine tongmano dara pohor tang hingke oboni bagui kisasa saka borok tamo kok saka norok kisasa khnai nai di Sanja kaham jotono hingke chwng tini hingke chini kuya hasina no guwahati ni tubulai phaimani chwng dibo ni chini flight hingke chwng nogo se habiyako oro logio tongo kuya bishal chwng kwrwui no hingke borok haita thangka chwng nogo se habiyako hingke agoli kisa chwng samung nangui bathakmani hingke abono kaisa kok khanawi asomsa belekhe tamjani haima tongkha chini kuya sanjanani khobor ta tam sanai asomsa khanawi bo nogo phaina hinui khanawi belekhe tamjani haima tongkha hingke chwngno bo bini guardian rok no sahorma kwrwi hingke phungo dang kamo kaisa video rok mano phungo no kaisa bini mama update rohorka whatsapp tei hingke nai naijak ta update khe update hinui tongo amo hai phainani amo hai rok kok gyana hinui tongo ta update khe update hinui tongo ang update rikha ba chakha hinui tongmani ta hingke bui call khaio bui call khai se saimano samjana treatment khailiya nogo phai tongo hinui hingke khanawi tamjani haima tongkha hingke tam sanai angkhe wanaisi thangkha actually chon kisi chalai janani dorkar bo video khai rohorka thik no wngkha chon kisisa janani dorkar tang ke chong to noni first to last object ta phano chong nono chubakhai tongo jara noni update songnai rok to onek call bo khai chono boni update bahai hinui hingke chong bok bai kwrwngmani khub chaitokha bini babu no call khaika bar bar romia hingke tai bini mama no call khaio busy phanangui mana o jora rogo ke haifano kebo update nai kwrwi hingke tabuk mia sario chong bini babu bai kisa kok saka hingke bo sao chong tam rok khaima chano chong kisa budir din sao hingke chini dada bai kok hingke sarkha afrobo to saiman bole call khai afupano chano sana dorkar bro chong nogo phaichinai ni sananai nangmani ta na hingke mane kono saya hotarke ani video ang nijeni video se naija bro update de hingke ang video post khai rikha ol comment nainai mane tamo nogo phaichinai phu kwbangma buibo call khaika nogo phaichinai ni sungo ol khate repeat video nainai malai nogo phaichinai phu hingke wanai thangkha ta
hingke अब joni तो kisi फाइटन बंनि बसाबा फाइटन हाया देबा obo to फाइटन संनो तो केसा इनफॉर्म खालायनो नांगोन कल खालाय साखाय pai thangamo संबो तो साजा खामता हंखाय अब कल खाया आट कैसा फाइके बा तम जने हाया देबा संनो सं पुलानि सिमा सक सबाय दङ बरकनो सक सापर्ट खालाय दङ हंखाय संनो एटलिस्ट कैसा कल खायपनो साका हंखाय अब न लोकरोगा सक चोबा लाइमानि ट्रिटमेंट खायतन हंनाय हंखाय दाबो हंखाय हठाৎ जासे फाइलाय हंखाय लोकरोगबो तो खा तम जने हायंग जगनाय हाया देबा obo to मासे कस्तखाय बाजार सदाय सबा लायखासिनि सिक्ला सिक्लि हंखाय बिनि लास्ट तो ट्रिटमेंट केमोरिना दंमानि हंखाय केमो बरि लाया बरक बियां बियां गुबुन आयुर्वेदिक रग एडमिशन रक खालायग्या बडि रक खालायग्या हंखाय जों आपडेट नुखा हंखाय 20,000 रक दा हंखामो per day दिनो अब हाय रक हंखाय अब तो बिसि तंलिया बरक कয়েকদিন से तंसिनामले बडि खाय आम हाय रक दा हंखाय आम हाय रक हंखाय माने जोंबो तम जने असक सामं खालायमानि तम जने हायमा दङ दा जोंनोसे माने कल खायबानो साया हंखाय बेलायखे तम जने बखा तम जने हायमा दङ दा हाया देबा हासक पुलानि सिमा जों सबा लायमानि हंखाय एटलिस्ट कैसा कल खायबानो तो साखाय जाखामोन हायमा दङ दा ke जोंबो gisala bakha tongthokong ba जोंबो no lamsongnan bagui phan जों try खायखोmo हाय देबा tam haini thong bakha rok mane o jora jora bo hingke जों bukhuk hasina nok to joto nugui makhana abo joto lokorokni koimong baisa जों ma thango जोंथ' kaisa kaisa logoi bo tongoi maya tei kwbangma kubun rugi rok teibo serious tongo hingke borok bo kisa kisa jora ma rwnai kaisa logoi tongkha जोंबो prai minimum 2 mane saka haike tongkha bon logio हाय देबा hingke obono ani bisingtwi koine muchungma khe haise jara donation khainayo eba khe jara bono chuachu khai tonai online bisingti ani bisingti ang personally ang sana muchung mane oborokno stop khaima khe chao karon bok treatment chi khai angke donation stop khaima khe chao हाय देबा na अब तो ट्रिटमेंट खाया हंखाय जों सबा लायै तै तम खायसनायसा हाया देबा obono to जों जरा सुगियानो सुग्रि देव जरा महायके डोनेशन थम लायो बाजार सदाय जों सबा लायो हंखाय ट्रिटमेंट से खायलिया हंखाय तो सबा लायै तम खायसनाय obono हाया देबा हंखाय आसक लोकरक चोबा हरमानि ट्रिटमेंट खाया हंखाय लोकरक निश्चय अब खा कोयनाय kha bainai खा बायनाय अब नता हंखाय अब न आट कैसा खानावै बेलायखे वाना खाता हंखाय खरक जाबरक आनो साहरैसे साय मानो हंखाय बेलाय तम जानि हाय बखाव मा टंखाता आसक बा कल कायसा पन्त जोंनो खाय सायरे मालया tabo phanse saimya ko bator nogo de sokoija na ayang de tongkha अब नता obono to sajai to tai kono pokore boroni ichha jani nukhungni jani bwsaboti ja हाय देबा na hingke जों samani karon khe jahate lokorok suwa khaba hingke जोंबो first ni simi last abo update tongkha hingke kisisa saimana muchungmani ani bwkhao khe ta hingke anyway borok busy rok phangni ma khana hai borok jara free tongnai rok kisa sano hingke nok jodi full update sinan thaga hingke जों screen o number ni rwano boni mama borok ni hingke nok bo kereng dita।